Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 17 tarík Julai 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News hóboror surki. Rohingyar cántilla noiya thim uggúa bainné ARNC. Mondu elahat Mog bagiye zulúm gorí át asé Rohingyar uore. Interior govarmentor kissú zimmadar ókkol sófor óiye Bangladecór kemot. Mog bagiye hál gorédde maincóre dán ókkol der Arkanot. Fuaye talac gorér nizor baforé. Hóboror tofsil. Nizor cántilla, nizor koumoré Bormar hókumot Mog ókkole becá zulúm gorí aiyédde yíanolla dec duniyar muúntun zulúmor hotáre tulí dóribolla lamba thaim foijjonto mehénnot gorí koumor ekthibis lidar ókkole banaiyé dé ARNC, Arkan Rohingya National Council hoóde itará toiyari óiyoré nizor koumolla báfa sinta goríbolla bóliyoré hár thaimor mazé táki zaibóde yíanoré Brokor President Janab Mastor Thunging sáfor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 2017 mazé Bormar hókumotor torfóttun Rohingya musolman ókkolóre koum hótom karwai jenosaid goríyoré 12 lákor uore Rohingya ókkolóre Bangladecór zobinor uore durai diyé. 2023 lóti ar mottá Mog bagir torfóttun Rohingya thaiyanta koum ókkolóre koum hótom karwai gorónor zoriya 1.5 lákor uore Rohingya ókkolóttun Bangladecór zobinor uore sára luwa foijjé dé Rohingyalla addó, Arkanot 5 lák baki asé dé Rohingyalla addó, dec duniyait asé dé Rohingya biyaggúnolla bóli cántir torof loiyóre ham goríbolla bóliyoré ARNC hoiyóre dhaibá banaiyé dé hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan Rohingya National Council, Arkan Rohingya Amyotha Council Barmisot hoóde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó decót cánti aibólla, dhimokresi aibólla, Arkanor mazé cántir sáte lorasora gorí faribólla bóliyoré koumor dhái biyaggúne ettefak óiyoré ARNC ibá banaiyé dé hoiyóre yó Runi Silin sáfor torfóttunó elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Rohingya koumor uore Bormar hókumote becá-becí ocánti ókkol diyaiyédde yíanolla bóli zulúmottún basibólla addó, zulúmottún azad óibolla bóliyoré ARNC dhaibá banaiyóre nizor koumolla bóliyoré bálaiyé lastar uzu zaibolla kucíc gorí zaibóde yíanoré yó Runi Silin sáfoddó, Janab Mastor Thunging sáfoddó, aró decór zimmadar ókkolór torfóttunó elan gorí aiccé dé yíanoddó Bangladecóttunoddó, US ottuddó, Jarman ottuddó, aró oinno oinno decór Rohingyar zimmadar ókkoló cámil óiyoré Arkan Rohingya National Council ibáre banaiyé dé hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yó asé. Rohingyar ekthibis Thunging sáfor torfóttun Bangladecór ripothare fusár loiyé dé íbar mazé nizor koumolla bóli hár thaimor mazé ham gorí zaibóde yíanoré Brokor President Janab Mastor Thunging sáfor torfóttunó elan gorí aiccé dé yíanoddó esthetment nelaiyé dé yíanot aró lamba lekíle yó baiththár sáte ARC Rohingya midhiyattún buzá diya giyé. Yían óiye dé Arkan Rohingya National Council report. Arkan raijjo Mondu cóoror doine asé dé Pindi Paing zenan asé yíanor foribar hodún wafes aiyédde thaimor mazé 10 foijjonto foribaroré Mog bagir torfóttun gereftari goijjé dé yíanoré Arkanor report mozin zana giyé. Endilla duanottún Rohingyar fua ekzonoré yó muk baníyoré dóri loigiyói dé yíanoré hóbor faa giyé dé yíanoddó endilla duandarat has ham goré dé Rohingyar fua tin zonoré yó Mog bagir torfóttun dóri loizai becá berahámosor sáte mara dóra zulúm gorí wafes eri dilé yó becá noromor hál haliyótot asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. 2024 mazé Mondu cóororé kobza gorí decítta becá-becí refuji boni baade Rakhain Hindu oinno koum ókkole azadir sáte nizor farat nize aái farilé yó Rohingya musolman ókkol Islam dórmoré mane dé yíanolla bóliyoré Rohingya ókkolóre cántir torof loiyóre wafes donor mazé Mog bagiye nakamiyab bana féladde yíanoré yó Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanoddú ehónor thaimor mazé Arkan raijjot asé dé Rohingyar uore becá-becí perecani ókkol di aiyér dé yíanoddú ehón Arkanor hál haliyó saádde óile din din Rohingya ókkolóre dóriyóre Rohingyare zulúm gorér ar Bangladecót zaibólla borazuri gorédde endilla hóbor ókkoló neeli aiyér dé yó asé. Rohingyar hátiyari dhaáir uore yó elzam ókkol di diyóre, fara ókkol gíriyóre taakid gorédde yó asé. Endilla Bangladec zade ítarattún Mog bagir thókoncá yó luwa forér, ek zagattú arek zagat zadde óile yó Mog bagir honó thókoncá loi zaa forér, noóile becá zulúm ókkol gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé MDN riport. Bangladecór Chief Advisor Dhaktor Muhammod Yunusor hókumotor delegecon uggúa Bangladecór kemor mazé 14 tarík Julai 2025-or hálotor mazé sófor óiye dé yíanoré Rohingya Desh TV niusottún lekí aiccé dé yó asé. Sófor ói aiccé dé íbar mazé Home Affairs Advisor General Muhammod Jahangir Alom Chowdhury dó aró urottakkar zimmadar ókkoló cámil óiyoré sófor óiye dé yíanoddú Refugee Relief and Repatriation Commissioner Triple RCr zimmadar Mastor Muhammod Mizanur Rahmanor cáñte óiyoré kemot visit goijjé dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanoddú Cox's Bazar Ukiya Rohingyar kemor mazé ítarar torfóttun hál haliyótore saiyé dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé kem riport. Arkan raijjo Mondu dó Budirong elahat asé dé decítta maincé ail cáit goré dé ítararé Mog bagi ókkolór torfóttun dán ókkol di aiccé dé yíanoré hóbor faa giyé. Jun macót cúrur lótiyoré háil cáit goré dé ítararé Musúlman óuk ar oinno koum óuk beggúnoré biz dán ókkol di aiccé dé yíanor hóbor faa giyé dé yíanoddú ekzonor torfóttun becá cúkuriya sáti yó adai ókkol gorí aiyér dé yó asé. Ar fáñc ókkol kina foredde óile Mog bagir torfóttun kini faribóu, oinno zagattúre becá hósta dóribo, oinno zagar mazé ek bossá fáñc 2.5 lak thiañ dórile yó Mog bagi ókkolé Bangla fáñc besedde óile 1,25,000 thiañ dóri besibóu, Indiyar fáñc besa foredde óile 1,35,000 thiañ dóri besibóu hoiyóre yó tarár torfóttunó elan ókkol gorí aiccé dé yó asé. Arkanor mazé honó zaga ókkol kíla laga nozaibóu, fottí zaga ókkolor mazé hál gorí zaa foribóu hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyér. Yían óiye dé AB News riport. 2016-2017 mazé Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya házaror uore Rohingya ókkol Indiyar zobinor uore sára loiyé dé Rohingyar bútottun din din Indiyar hókumote ocánti ar perecani ókkol di aiyér dé yíanoddú ehónor thaimor mazé uggúa 18 bosóror nise óbode fua zibár nam Muhammod íbaré Indiyar hókumotor torfóttun Bangladecór ékule foóñsai diyé dé asé. Fua íbaye uggúa bídiyo cóo dec duniyar muúntun elan gorí aiyér, bafor hóbor nofadde yíanolla dó egana guccír hóbor nofadde yíanolla bóliyóre fua íbaye uggúa konthek nombor diyé, ze honíkiye fua íbaré sinédde óile ar fua íbaré lagedde óile fua íbaye hoódde lombor gúa loiyóre onorá zugazug gorí faribá, 01876975829. Lombor ibá loi hotá hoódde óile Muhammod hoóde fua ibáre onorá faiba. Ar fua ibáye ki hoódde yiánoré yó onorá fúni soó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Mahmud. Añár bafor nam óilde Daktor Sujjad. Añáre Daktor Sujjad ó hoó, Daktor Mosalla ó hoó. Daktor Mosalla hoilé añár baforé faban foriso. Toi añáttu añár Bangladecót fathái diyé, añáttu añár bafor nombor ó nái, añár bafor mayor nombor ó nái. Añár Bangladecót fathái diyé, eçé kemfot aní diyé fulice. Toi ekkán hagos ó nái, toi eçé ki añáttu lombor lager, zudi zuzagud hoilé lombor ibát maijjó. Añáre zodi, bade, añáre zodi honikka sinnón dóile, nombor ibár mazé añár lekka, añár bafor lekka zugazug goráido. Ho. Añáre zodi sinnón dóile, lombor ibát mariyóre añár baforé tawassul gorí do. Bas. ARC News ore soiya, funoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.